ütle 4 meetrit ja siis ega tervet kangast oli ju raske pleegitada mm-hmm. niisugust ruumi, mis ole ja välja on kas ole ja siis päikese käen oli kõige parem pleegitada mm-hmm. noh näiteks lumi oli veel maas ja sellepärast, et kangid kooti alati ikka talvel ja siis oli kevadel hää neid pleegitada ja pesta ja siis nad läksid hästi valgest ja siis tuli ja siis teda veel võeti sealt ära, keerati kõvasti rulli ja siis kolgiti, see oli puu tõlv ja sääne kõva pakk, nii ja siis tollega siis kolgiti toda ja siis ta sai nii pehmekene. Räägi, kas see on nüüd see sama, mis nagu selle pesupesemiseks kasutas? Ei, see on pesupesemise jaas ja kui toja on siis ja sellega, aga tuo on niisugune ümmargune, ka samasugune, aga on niimoodi ümmargune. Ja, nii. Ja siis kõva pakk ja tollega siis ja tuu linale läks nii ilusast, tuu täitsa läikis. Aga see on jah ja siis võis hakata õmblema, kas särki või püksi või üks kõik, mida suvel käiti ja alati linases püksis. Mehed olid heinal ja kogu aeg olid need linased püksid ju jalas. Ja, see oli väga hää, see ei andud soo, noh nii kuumas, siis läheb, vaata see küll, see jaa, vaata see. Sellega siis kolgiti toda riie ja see on, oli väga hää. Ja nii saigi riie selga siis. Nii, ei see või ja suurem peagu nii, et algus toda palju, et ole näiteks, et mina ei mõista nüüd ütle hamet. No, ütleme särki või pükse või voodilina või midagi säänest, et toda pidi ikka tehti ise. Aga no näites, kui villas riide kooti noid, siis kutsuti rätsepodu ja seal tummaldi siis ülikonna ja ikka kõik tehti talus ise, aga no ikka suurema töö, nii ütle meeste riide ja suured mantlid ja need ikka, no, oli ikka rätse. Ja oli ikka küla rätse. Aga sa mäletad, kas siin Luutsniku polgandis oli kedagi, kes oli rätsep või? See oli see Harju Hilja Leo ja aha. Selle isa, mis tal nimi oli. Hilja isa ka oli ja siis Hilja venn. Olemad olid siin rätsepad. Aga muidu Haani vallas tulli ka seal oli ütle Kulli nimelese. Ma mäleta, üks oli veel noh, niiku, ühe jalaga, noh, niiku jalga ära opereeritu ja ma ei tea, mis tal, siis oli ma hobis lats võibolla mõne sõne 8-9 aastane, kui see tuli seal, nii kaugest tuli, siis rätseb meile. Näed, tule siia poole, vaata, näed, siin on nüüd, räägi, kas sa tead, kas see on nüüd, näed, see mulle toodi ilma jalata, see on Singeri masin, kas see on nüüd õmblusmasin või on see Kingsepa masin? No ta on nii poolik, et see ega siit... See juba õmblusmasin olema. Õmblusmasin olema, jah. Aga kas see, no ja kingsepamasin on nii muudu, see sa ju tead sellepärast, et see, sinna pandas ja jämedaba nõelasad panda. Yeah, no ja ma arvan, et muidugi ma saa ka praegu oma hariliku masinaga õmmelda seda, noh, nagu nahka. Aga see on jah, ikka see õmmelusmasin. Ja Singer, see oli ju ikka vana aegne, kõige parem. Kalamaie ostuleping siin kõik. Kõige parem masin oli Singeri masin, niimoodi. Ja siis, kui need rätsepa käib, siis külan, siis mõnel oli ikka ise ka masin. Igast aluses ole ju õmmelusmasinad, siis vai siis sees ole rätsepa, siis toodi teiselt paigat. Ja see on ikka õmmelusmasin. Nüüd neid triikraudasid, mida sina mäletad ja kuidas neid kasutate. No see on nüüd juba pisu uuam, see on elektrikas. See on uuam. Aga näed, siin on neid igas pressraudatorud. Ei, ja... see oli ikka meil hüdse triikraud, see... oli meil ja see teine ka on hüdse triikraud. Aga no nii on ma juba, aga see lihtsalt on niimoodi, et ajad kuumas. Ja ajad kuumas, no see on juba elektriga. Aga söö triikraud oli, noh, siin on kõik need söö triikraud. Need olid ikka talu triikraud. Nii et meil siis toob... Valti süsi kuumas süt sisse ja... No parem oli, kui oli see lehtpuu süsi. Selle lehtpuu süsi oli ikka noh, nagu kõvemb ja too noh, nagu säilis seal, aga näitas nagu männipuu ja see ju tollest ei saagi õiget süt, aga ikka parem oli, kui lehtpuu süsi oli. Ja näed on kõik ja need sööd riikravad. Räägi mulle, kas sa tead, mis asi see on? Kas ta on õmbluses käsitööd, ta on mingi nööri
kerimise massin, et noh, või noh, tähendab... See on niimoodi. Kala, ütleme jõhvi see. Näetaks, teeme siit siis. Ütleme, no põhja ongi jõhvi. Ei ole, ta on tolla. Ma arvan, et see, aga ei tea ka ei, kellelti suppi. Ma arvan, et see on siis iga tahes niimoodi, kui tu nöörin poski ära keerutad või kolla. Aga ma proovisin, et see. Iga siin, kas siin saab keerutada? Näiteks. Aga siin ei lähe vist keerutada. See on ikka mänegi, jaa, ma arva, äkki praegu vist teku. Sellega kokku, siis teeti ju need kõik nöörid, mis oli põllundused, kõik ütlen hobuse ohjad ja drangid ja kõik niimoodi tehti ju siis, kui oli siia ära keerutatud kokku. Muidu näed, siin on üks nööripunumise massi ka, aga siin on osa juppi puutu, et teda ei saa päris kohti. Ta või ka olla jah, aga niimoodi siis. Ja kõik ütla, nii kui teeti ikka ise need nöörid ka, egas noid ka keski palju osta. Lammas pügada. Kõige enne on vaja lammas talun olla ja siis tuleb lammas pügada. Oda käärit on. On käär. Ma praegu niimoodi lajan, et tollega ei saa pügada, sinna tuleb panda siia näed nüür niimoodi. Nii et na, kas ta tule ari tule? Tuleb. Nii. Näiteks niimoodi. Nii ei tohi panna, siis ei saa sa ju midagi teha, vaata näiteks nii. Aga vaata, sa pead selle nii panema. Ja siis paned selle siit nööriga kinni. Küüdes sa siit selle kinni. Nii siis näete, et siis on ta nagu ikka peab olema niimoodi. Nii. No vaat, ja nüüd meil on siin lammas. Nii, lammas on kinni võetud ja jalad kinni seotud ja siis lammas kuulab, ma halustan pääst peale siit niimoodi. Ja siit hakkan vaata. See vill tuleb maha, näed. Ja noh, näed, kui lammas, kui väga hästi hää lammas sumega, siis ta ei tee midagi. Ta on mugu kullesena, kui ma seda siis võtan. Nii. Ja siis saan mina villad valmis. Ja neid peab olema kaks tükki. Ongi näed seal arulõm, jah. Kaks tükki on. Ja siis on näiteks niimoodi. Kaks tükki on, paneme selle villa siia vahele, teisel on ka samasugune ja siis tõmbame ühega ühele poole, teisega niimoodi, vaeldamisi tõmbame. Aga vahel liigutame, teagasti saate aru, kui me vahel liigutame näiteks niimoodi, tõmbame ära, siis tõmbame ühele poole võlemalt kraasid, siis saab tu vill nagu sealt ära ja siis liigutas tu vill teise koha ja siis hakkame jällegi niimoodi kraasima. Ja kui saab valmis, siis paneme jälle võlemad pooled kokku ja teeme niimoodi, noh, hõõrumi niimoodi. Ja siis saab niisugune, noh, pehmekene selle, oled sa näinud? Olen. Niisugune pehmekene see saab. Ja sealt läheb juba ketramiste. Nii, siis juba siis see villa hei on siin niisugune, küllalt nii jäme on. Umbes niimoodi. Umbes nii pikk kah võib olla. Ja nii sama ja üteldi, et soojas tuas tuleb ikka villa kedrata. Vill ei veni muidu. Näed. Ja nii siis lähebki see vill ketruste näed. Ja siis tuleb siia pooli peale lõng. Nii. No kui tahad ühekordse taga, kui vaja kokku korrutada, see sukajaos, kindajaos. Siis on ju niimoodi, et siis korrutades jällegi kokku. Ja siis tuleb niimoodi väljad. Ima, mis pärast sa see kui tütele pole võkki, poiskene kaasa tema ketrast. Aga siis, kui on vaja korrutada, siis ajame teisele poole. Nii. Aga muidugi, kui me ajame siia samma poole, kui me ketrasime, siis tuleb ju see kiir tära peal. Ja siis korrutame teisele poole võkkiga. See on siis see lõnga korrutamine. Ja siis on valmis siis, otske vaarda ja hakake sukka kinnast kudama. Ja siis on juba
Ja niisama tollest saad siis kangast kah, niisama ükskõik kus sa teda või kamsikuad või ükskõik, kõigest saab teha siis tolla, kui ta juba lõng on. Kasvatas peaaegu iga talu lina. Räägi meile, palun sellet lina kasvatamist. Ma võin rääkida teile küll. Asi oli niimoodi, et kui veel talusses ole linna, siis on niisugune asi, et mitte osteti poest lina seeme. See oli nagu algus, ütle, kellel alguses lina seemetes olevi. Ja no, aga muidugi tee mõsta mõtelda või oled nännu kunagi, mis kui see lina seeme on. Lina seemet ei ole näidata kuskil. Lina seeme on niisugune, ütle, paari millimeetri pikkune seemnekene, õhukene, pruun. Ja läikiv. Läikiv. Ta on nii ilus. Ja sa tead, kui see lina seemne on ütla kuskil salves, sa võid sinna ära uppuda. Nii, et see, noh, vili on nii kore, aga see lihtsalt vaos ja sina, nagu laps läheb sinna, laps võib sinna surra. Nii, ta on niisugune, et ta on mugu vaos. Ja siis, see oli, noh, hiljem maa pidi olema ikka korralikult haritud, näiteks ristikaina järel vili külveti alati linas. Seal oli umbrohi rohu vaba. Ja see oli niisugune, noh, nii kui lämmastiku ja kõik see haritud maa ja seal kasvas siis lina. Linataim on niisugune peenikene ja peenikesed lehed ja kasvab hästi pikaks, kui ikka korralik lina kasvab umbes nii meetri pikkuseks. Ja aga see on ilus, kui lina läheb õitsema. Lina õied on väikesed tillukesed, umbes nagu meelespea lille õied, kes on näinud meelespea õid. Ja see põld on kõik ilus sinine. Ja see lina on pistü, sellepärast külvetas lina, alati külvetas tihe. Toda ei külveta niimoodi üks siin, tene siin, nii hõre. Ja tolle najal nad seisavadki pistü, see on ikka võibolla väga hainatud maa, kus tu lina on lamandanud. Ja, aga seda on siiski vähe ja kui õige aupole ikka lina kakud, siis ei ole tollast midagi. Ja siis on õitsenud ja mis veel on huvitav, lina õitseb hommikul vara kastega. Ja ta on nii vara ja need taimed, kõik lilled ja ootavad päikese tõus, aga tema nagu tahab ja võibolla siis on mesilased ja tolmutajad oma ka juba juures. Ja ometi seal hakkas, ütla mõne päeva, nädale pärast hakkas seal kasvama kupar. See on niiskune ümmargune kupar. Algusena ta väikene, aga viimati on ta umbes poole sentrimeetri läbimõõduga, ümmargune kupar. Ja seal siis ongi need seemned varjul, kus saabki lina seeme. Ja seal siis nad kasuse ja kui see kupar on juba